Чӑваш Енри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ 85 ҫулта. Кунсерен халӑха вӗри ҫӑкӑрпа тивӗҫтерекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. 55 ҫул ертӳҫӗре тӑрӑшакан Елена Бадаева Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ ансат тет. Кашни ӗҫчен хӑй ӗҫне пӗлсе тата чун ӑшшине парса пурнӑҫлать. 1934 ҫулхи раштав уйӑхӗнче хута кайнӑ пӗчӗк пекарня халӗ республикӑри чи пысӑк ҫӑкӑр завочӗсен йышне кӗрет. Паян предприятире 300 тӗрлӗ ҫӑкӑрпа батон, шушкӑ тата тӗрлӗ кондитер изделийӗ кӑлараҫҫӗ. Талӑкра 40 тоннӑна яхӑн хатӗр продукци пиҫсе тухать. Кунта пӗҫернӗ техӗмлӗ шӑршӑллӑ ҫӑкӑрпа кулача предприяти куллен хӑйӗн калач лавккисенче сутать. Халӑх туянакан продукци пысӑк пахалӑхлӑ пулнине комбинат ҫулсерен ирттерекен конкурссенче пысӑк наградӑсем илни ҫирӗплетет. Технологисене заводра ҫулсеренех ҫӗнетсе пыраҫҫӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ, хими хутӑшӗ йышӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, республика тулашӗнчисем те пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене хаваспах туянаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче ӗҫлекенсене саламланӑ май паян эсир Чӑваш Енре пурӑнакансене экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫӑкӑрпа тивӗҫтеретӗр. Малашне те сирӗн тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ӗҫлемелле пултӑр терӗ.